Hello subscribers khan, sob manu bi bhal ase hola. To drink and drive kuri kena drive kuri thakishe etu driver tu. Tahan tinjon manu thakishe ena kuishe, aru saman khan tu ply aru etu steel laga pipe nishina khan etu khan bukhi kena Kohima side phane jai thakishe. Aru tinjon bi eku iman major injuries tu pa nai. Hoile bi tahan ke etia thana te loi jai kena ase, Secho-Zubza laga. Location tu olop clear para dikhai dibo. Accident howa la jaga tu etu petrol pump sob manu bi jani thakibo hola. Etu ase Lalmati la Theja petrol pump. To etu la olop age te etu excavator thaki ase. Etu la olop age te he incident tu howa la ase. Kunba manu confuse bi hobo pare, etu karne etu bi dikhai di ase. Aru ete janibole pa tu etu gari tu age accident nohoa para he gari tu eman rough aru eman ulta pulta cholai kena ahi dikhibole paishe, ena hunibole paishe. To etu driver bi baba ekta tu thakibo, taila family bacha khan bi thakibo. To baba khan kunba khan etia bi modu khai kena family khan ke bishi digdar di thake. To modu khan khai thaki kena etia jawan time te, gao bhal thake time te, piche te bura hoishe koile etu time te he regret kuri thakile bi, pachtai thakile bi bishi late hoi jabo. Etu karne etu kun hoile bi yaad rakhibi aru have a good day everyone. Aru apni etu channel te notun ase koile subscribe kuribole napahoribi de koina ekta humble request kuri di ase.